Shalom semua jemaat yang diberkati Tuhan, Anda sedang menyaksikan BIC bersiaran ke udara bersama Anda. Bagi penonton atau seisi keluarga yang berada di rumah, Anda boleh mengakses terus laman utama Facebook dan YouTube Gereja Bintulu Evangelical Church BIC seperti yang tertera di layar screen Anda, supaya Anda dapat mengikuti perkembangan live ibadah Raya Ahad BIC setiap minggu jam 9 pagi. Jangan lepaskan peluang untuk subscribe dan follow untuk Anda mendapatkan notifikasi agar Anda tidak terlepas perkembangan yang terkini. Di mana persembahan sebagai satu penyembahan kita dan sebagai tanda rasa kesyukuran kita kepada Tuhan, mari kita mengambil bahagian dalam tangguh persembahan dan persepuluhan yang kita jalankan secara online. Beberapa cara telah kita sediakan bagi memudahkan jemaat menjalankan transaksi online ini. Yang pertama, kita bolehlah menulis cek di atas nama Borneo Evangelical Mission Bintulu. Cara yang kedua, kita boleh lakukan melalui pemindahan online dan menggunakan account yang tertera di layar screen Anda. Dan cara yang ketiga, seandainya Anda dapat keluar sewaktu berurusan di bank, Anda boleh memasukkan uang ke account BIC melalui mesin CDM atau ATM. Dengan mempertimbangkan keadaan semasa yang tidak memungkinkan gereja untuk mengadakan pertemuan ibadah di bangunan gereja serta menyahut arahan daripada kerajaan pusat untuk membendung penularan wabak COVID-19, mari kita bersama-sama proaktif mengambil langkah dan tanggung jawab menjaga kesehatan dan kesejahteraan bersama. Bagi Anda yang sedang menyaksikan siaran ini bersama kami pada masa ini, jangan lupa untuk like, komen, serta kongsikan siaran ini di laman sosial media Anda, supaya bersama kita nikmati dan mengalami kuasa firman Tuhan. Saya percaya pasti terjadi pemulihan, pelepasan, dan kesembuhan akan terjadi bagi keluarga, bangsa, dan negara kita yang tercinta. Adakah Anda siap untuk mengalami lawatan Tuhan pada hari ini? Mari bersama luangkan waktu ini untuk mempersiapkan hati dan pikiran kita yang mengarah dan fokuskan sepenuhnya kepada Tuhan lewat apa yang akan disampaikan sebentar nanti. Terima kasih untuk waktu dan perhatian Anda. Mari kita saksikan BIC bersiaran ke udara bersama Anda. Kami percaya Engkau ada di tempat ini, Tuhan. Kami menyembah-Mu, Roh Kudus. Mari bangkit berdiri bersama-sama. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan dan naik ke surga. Dia berikan Roh Kudusnya untuk menguatkan dan menolong selalu. Sungguh rindu bersekutu denganmu selamanya. Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hati.
Mari sama-sama nyanyikan Yesus. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan, naik ke surga. Dia berikan Roh Kudus-Nya, menguatkan dan menolong. Sungguh kami rindu Tuhan, sungguh ku rindu bersekutu denganmu selamanya. Semua angkat kedua tanganmu tinggi-tinggi, katakan Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus, jamah hatiku dengan urapanmu. Jamah setiap hati kami Tuhan, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus, jamah hati dengan urapanku, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Allah Roh Kudus, jamah siap hadir di tempat ini. Allah Roh Kudus, jamah hati dengan urapanmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Allah Roh Kudus, Allah Roh Kudus, jamah hati dengan urapanmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Rindu selalu dekat denganmu, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadiratmu. Tinggal di hadiratmu. Roh Kudus menelilit tempat ini, jamah setiap hati. Thank you, God. Cuma Tuhan saja nyanyikan. Allah
Sekali lagi, berikan senyum yang terbaik buat Tuhan, katakan Allah. Tinggal di hadirat, rindu selalu dekat denganmu, tinggal di hadirat. Semua angkat tanganmu tinggi-tinggi, katakan, dan rindu selalu dekat denganmu. Kami mau tinggal di hadiratmu. Berikan tepuk tangan yang meriah bagi Tuhan. Haleluya. Bapak Ibu siapkan jempolnya, amin. Haleluya. Haleluya. Sama-sama nyanyi bagi Tuhan. Lagi Bapak Ibu.
Terima kasih Tuhan. Karena dari awal, dari permulaan itu adalah Engkau. Bahkan sampai akhir adalah Engkau. Kemana kami mencari perlindungan kami, kemana kami mencari perteduhan kami, selain kepada Engkau, kota benteng kami yang sudah sangat teruji ribuan waktu, jutaan musim. Engkau melindungi kami, bahkan Engkau melindungi setiap generasi yang mengasihi dan yang takut akan Engkau. Makasih Tuhan. Kemanakah kami mencari kasih sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kemanakah kami mencari kasih sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu, kami butuhkan sentuhan tangan-Mu. Kami tak dapat jalan sendiri, kami perlukan Tuhan. Kami memerlukan Engkau Tuhan. Kami butuhkan uluran tangan-Mu. Kemanakah kami mencari kasih sejati? Kemanakah kami berseru saat badai datang menderu? Yang kami tahu hanya Kau yang mampu pulihkan segala sesuatu. Kami perlukan keajaiban-Mu, kami butuhkan
dalam tangan-Mu, di dalam hidup ini. Kami perlu mujizat-Mu, Tuhan, Tuhan. Hanya Engkau, hanya satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya. Satu-satunya yang ku inginkan untuk menjamah, untuk memulihkan, hanya Engkau Tuhan. Kami terlalu percaya Engkau yang mampu menolong, memulihkan, memberi kemenangan demi kemenangan, dan memberikan kemuliaan-Mu. Makasih Yesus. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya, Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya, Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Katakan satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya, Engkau sumber kekuatan, sumber pengharapan, sumber kedamaian. Satu-satunya yang ku andalkan, satu-satunya yang ku percaya, Engkau Tuhan memberkati, Tuhan penyembuhku, Tuhan pemulihku. Angkat suaramu lebih lagi. Satu-satunya yang ku percaya,
selamat pagi ngagai semua kita pagi itu. Yang kedua hanya berpuji terima kasih kepada Tuhan. Laban sekali baru kita boleh memuji nama Tuhan. Laban sekali baru moga kita boleh ningat jaga Tuhan pagi itu. Muka mengaku di dalam Injil Matius pasal 6. Injil Matius pasal 6 ayat 9 sampai ayat ke-13. Injil Matius pasal 6 ayat 9 sampai ayat ke-13. Aku baca ke kita. Nya alai begitu cara kita patut bersampai. Apa yang kami di surga kudus meh nama Tuhan. Tatai meh perintah Tuhan. Jadi penekat Tuhan di dunia engkau di surga. Beri oleh kami sari tu pemakai emas dipakai kami. Ampun kami, penyalah kami, baka kami, pengampun orang kesalahan engkau kami. Ke-13, lalu ana mai kami ngagai pemuji, dan lepas ke kami ai penyanyi. Bersampai dulu kita. Tuhan apa yang kami di surga dalam nama Tuhan Yesus. Kami datang dengan Tuhan sekali baru berpuji terima kasih bagi Tuhan. Sudah melekat ke penghidup kami, sudah melekat ke pengharap kami sekali baru kami datang puji nyembah Tuhan. Bahkan sekali baru moga kami sudah ningat kerja Tuhan kepada itu. Buka mata pintu hati kami Tuhan, awak kami sama-sama boleh belajar kerja Tuhan kepada itu. Di dalam nama Yesus kami minta sampai memberi puji terima kasih. Amin. Batang ajar kali kunci aku kepada itu, ianya pasal bersampai. Tahu pasal bersampai? Tahukah bersampai ni dia ajar Tuhan Yesus. Bahkan ni kita bersampai dengan cara yang betul. Bahkan ni kita bersampai dengan cara yang betul. Bisi 4 perkara kali kunci aku kepada itu tentang bagaimana cara kita patut bersampai ni dia ajar Tuhan Yesus. Sekali Yesus bersampai bah endo sitik. Lebuh ya udah patut bersampai bisi siku murid ya lalu berjaku ke Yesus. Tuhan, ya. Ajar kami bersampai. Bakal John kengajar murid ya bersampai. Menjadi dikelindung dalam nama Yesus. Bak sampai kita mesti bisi langkah pertama ia akan dibaikku pagi itu ingat kita dekat memuliakan Tuhan. Tahukah memuliakan Tuhan di dalam hidup kita ayat ke-9 dan ayat ke-10. Langkah pertama kita mula ke samping kita ianya kita dekat memuliakan Tuhan di dalam hidup kita. Pertanyaannya itu ianya bagaimana kita memuliakan Tuhan? Bagaimana kita memuliakan Allah Taala dalam hidup kita? Kita dekat memusai nama Tuhan. Tahukah kita mengagungkan nama Tuhan dalam hidup kita? Nama kedua, laban Allah Ta'ala layak dipuji di atas tata pujian. Tahukah Tuhan yang hidup dipuji? Laban Allah Ta'ala yang layak disembah. Tuhan yang hidup disembah di atas tata penyembahan. Audi kita mati segitu menjadi dihidup dalam nama Yesus. Lebih maya kita berlagu ngagai Tuhan, lebih maya kita muji Tuhan. Tuhan yang hidup di atas tata pujian ngau penyembahan. Hari hati kita, hari undian kita. Nyak paling penting kita perlu memuliakan Tuhan di dalam hidup kita. Kita dekat tinggi ke nama Tuhan. Kita dekat tinggi ke nama Tuhan. Nama kuah kita perlu tinggi ke nama Tuhan. Laban Tuhan ia menciptakan langit dan bumi. Tuhan ia menciptakan alam semesta. Tuhan yang agak bumi. Tuhan yang agak dunia. Bahkan Tuhan yang agak manusia. Kejadian pasal 1. Bahkan ayat 1 datang ke pengambil. Tahu kita baca ayat. Nadai siku pen manusia boleh mencipta langit dan bumi. Bukan Tuhan. Laban Allah Ta'ala tipu dunia, Allah Ta'ala tipu surga. Di dalam penghidup kita sebagai umat Arab, kita dekat utamakan Tuhan dulu. Di dalam penghidup kita, lundian kita, terpanggai tertuju ngagai Tuhan, siku aja.
Di dalam hidup kita sebagai orang Kristen, kita dekat mengikut perintah Tuhan, tahu perintah Allah Ta'ala. Matius pasal 6 ayat 33, sampai orang tiara pegang, kau harus bisa hubungan kau kerajaan Tuhan, tahukah perintah Allah Ta'ala di dalam hidup kita. Nya, kau sitik langkah. Ia ke pertama, ia ke terubah, buat sampai kita memuliakan Tuhan di dalam hidup kita. Langkah kedua, buat sampai kita mesti bisa meri puji terima kasih. Meri puji terima kasih, selalu mengucap syukur di dalam segala hal di dalam penghidup kita. Laban Tuhan yang sudah memberkati kita. Nanti kita matikan ayat ke-11 dibaca kita tadi. Udah kita memuliakan Tuhan dan sampai kita, udahnya kita meri terima kasih kepada Tuhan. Kadang-kadang kita ngasai ke meri terima kasih tu, tahu perkara demi. Tahu kadang-kadang kita ngasai ke terima kasih tu perkara demi. Terima kasih tu tidak perkara besar di dalam penghidup kita. Erti meri puji terima kasih bagi Tuhan. Ianya tahukah tuju kita meri terima kasih bagi Tuhan, ia tuju bagi Tuhan. Ukai dituju bagi manusia, ukai tuju ngaku, ukai tuju bagi pelepasta atau kebala gemala. Namun maya kita meri terima kasih bagi Tuhan. Tuju ya ianya bagi Tuhan siku aja. Ya kedua, ianya erti kita meri terima kasih bagi Tuhan, ianya kita meri terima kasih bagi Tuhan atas support diberi Tuhan bagi kita. Tahu, kita meri terima kasih laban Tuhan meri gantung di mana. Kita meri terima kasih juga laban Tuhan yang sekali baru meri support bagi kita kena kita berhidup di dunia tu. Makanya maka kita meri terima kasih bagi Tuhan. Laban Tuhan yang meri pengerai, meri tubuh sihat, meri tubuh yang kena kita ngejar pengawal. Tuhan yang rindu kepada kita, meri terima kasih. Labannya utai kedekat Tuhan di dalam hidup kita. Yang kedua, ianya selalu meri terima kasih bagi Tuhan. Laban Tuhan ia selalu melekat ke ruang bilik kita. Tuhan melekat ke bala anak, melekat bala anak di pandai. Tuhan melekat ke bala anak di sehat maka. Ada salah kita meri terima kasih bagi Tuhan. Yang kedua, yang ketiga, ianya kita meri terima kasih bagi Tuhan atas berkat yang sudah diberi Tuhan bagi kita. Tahukah pekerjaan diberi Tuhan bagi kita. Lebih maya kita bertahu bisik pengawal lagi sebab kita pada hari Tuhan. Tuhan meri aku pengawal. Udahnya Tuhan meri kita pengawal. Ada salah. Kita meri terima kasih bagi Tuhan. Laban Tuhan sudah meri pengawal di mana sesuai ia ke kuliah di gagak kita. Yang ketiga, yang keempat tentang kita meri terima kasih kepada Tuhan tu, ingat meri terima kasih kepada Tuhan. Laban Tuhan ia selalu nolong kita. Tuhan ia selalu menjaga kita. Tuhan selalu ngemata kita. Kini tunggu kita berjalan, kini tunggu kita kerja pengawal, kini tunggu kita utai gagak kita bergak Tuhan tetap melindung. Tuhan menjaga kita. Nanti kita mati dalam Mazmur 91 ayat ke-11 semoga. Ayat 1 dan ayat ke-11. Tuhan jadi penjaga kita. Tuhan jadi penghibur kita. Begini megang Mazmur 121 ayat 1 dan ayat ke-8. Tuhan jadi penjaga. Menjadi dikerinduk dalam nama Yesus. Awak ada salah kita ngambil peluang. Ngambil masa kita berterima kasih kepada Tuhan. Di dalam sampai kita. Mari terima kasih. Nanti ada Tuhan siapa? Oleh pentingnya kita perlu terima kasih kepada Tuhan. Mari terima kasih dalam semua time. Nanti kita melatih di dalam 1 Tesalonika pasal 5 ayat ke-18. Yang mana itu? Mari terima kasih dalam semua time. Labannya utai kita kak Tuhan di dalam penghidup kita. Tuhan yang rindu kepada kita, mari terima kasih.
laban utai itu terdekat Tuhan di dalam penghidup kita. Paling penting, anda lejuk kita mau terima kasih ke Tuhan. Anda lejuk kita mengucap syukur dalam segala hal di dalam penghidup kita. Nya langkah kedua, kita beri terima kasih kepada Tuhan. Langkah ketiga, sampai kita langkah ketiga ianya kita ngaku dosa kita. Kita ngaku dosa kita di muka Tuhan. Kita mematikan ayat 12 tadi. Kita dekat ngaku dosa kita di muka Tuhan. Sampai kita. Ukai ngaku dosa bak manusia, ukai ngaku dosa bak aku menuan. Dan lebuh maya kita ngaku dosa, lebuh kita bersampai ya Tuhan, tujuh ya ngagai Tuhan. Siku aja. Nama kedua, sampai kita nak didengar Tuhan. Nama kedua, sampai kita nak selalu disawat. Bisi kebuah. Nama kebuah, laban bisi utai timah halang. Bisi utai nyekat dalam sampai kita. Perlu dibuai semua perkaranya menjadi dikelindung di dalam nama Tuhan Yesus. Menjadi dikelindung. Bahkan ni kita ngaku dosa kita. Begini, tahukah? Ngaku segala dosa satu persatu. Bak mua Tuhan. Ngaku dosa kita di bak mua Tuhan satu persatu. 1 Yohanes pasal 1 ayat ke-9. Ianya kita dekat ngaku dosa kita dari segi Jakub kita. Nyak nomor 1. Kita dekat ngaku dosa kita dari segi Jakub kita. Kadang-kadang Jakub kita itu selalu ngelabuh ke pengarap orang. Selalu ngelabuh ke pengarap orang. Kadang-kadang nanti kita berjakub. Kadang-kadang Jakub kita nak berasai. Jakub di sebarang tidak tai ngagai orang bukai megah. Kadang ngelabuh ke pengarap sidaya. Bahkan selalu bertenah ke orang megah. Selalu bertenah ke orang. Nada salah kita. Minta ampun kepada Tuhan. Ngaku dosa kita dari segi Jakub kita. Dari segi ulah kita. Nyak ke nomor 1. Nomor 2. Kita ngaku dosa kita dari segi undian kita. Kadang-kadang pikiran kita limpang. Kadang-kadang pikiran kita megah. Undian kita nemu agak sikit pelin. Aku pengagak begitu. Kadang-kadang pengawaknya salah. Kadang-kadang nak ngelantang ke hati Tuhan. Nak ngelantang ke hati Tuhan. Di dalam penghidup kita. Kadang-kadang selalu berjahit orang megah. Selalu berjahit orang di dalam undian. Nyak nomor 2. Nomor 3. Kita ngaku dosa kita dari segi hati kita. Kadang-kadang hati kita cemburu. Medah orang bukai. Orang bersih punya rumah kita cemburu. Orang boleh kereta kita cemburu. Orang boleh hutai kita cemburu. Dan Tuhan yang lain masuk kita cemburu. Tuhan yang sentiasa melekat hidup kita. Di dalam Tuhan kita menyukai. Di dalam Tuhan kita megah diberkati. Anda cemburu ke hutai orang bukai megah. Menjadi dikelindung dalam nama Yesus. Yang keempat, ianya nama kebuah sampai kita nak didengar oleh Tuhan. Bisi penyebut tadi nama kebuah. Bisi 2 perkara. Daripada aku kepada itu tentang nama kebuah sampai kita nak didengar oleh Tuhan. Yang pertama, nanti kita melatih dalam Matius pasal 6 ayat 14 sampai ayat 15. 14 sampai ayat 15. Bisi 2 perkara. Nanti kita ngampun orang kesalahan kita. Nanti kita ngampun orang kesalahan kita. Apa yang kita disega dekat ngampun penyalah kita. Nanti kita ngai ngampun penyalah bukai. Tuhan ngai ngampun penyalah kita. Habis itu perkara pertama. Nanti kita ngampun orang kesalahan kita. Apa yang kita disega dekat ngampun penyalah kita. Yang kedua, nanti kita ngai ngampun penyalah bukai. Tuhan megah ngai ngampun penyalah kita. Paling penting, nanti kita sampai kita didengar oleh Tuhan, kita perlu ngampun penyalah bukai. Udahnya Tuhan ia dekat ngampun penyalah kita.
laban untuk ke jakut Tuhan di dalam Matius pasal 6 ayat 14 tatai ayat ke 15. Tu langkah ketiga bak sampai kita ingat kita ngaku dosa kita bak mua Allah Taala. Langkah yang keempat sampai kita ingat mesti bisa minta. Tu bahagian kita. Pertama tadi kita sudah memuliakan Tuhan. Yang kedua tadi kita sudah berterima kasih dengan Tuhan. Yang ketiga kita sudah ngaku dosa kita. Yang keempat kita perlu minta. Tahukah permohonan dituju ngagai Tuhan. Kita mendapat ayat ke-13 tadi. Dalam bagian minta itu menjadi itu adalah bagian kita. Nama bisik dalam hati kita. Nama bisik dalam undian kita. Nada salah kita madah ngagai Tuhan. Nada salah. Berarti minta tu bakal kita minta utai ngagai bukai. Bakal kita minta barang ngagai bukai. Sano aku kat barang tu. Meli aku sano. Denyak yang meli kat kita. Bukannya magap. Kita minta ngagai Tuhan. Nanti kita yang minta begini. Nanti kita yang minta begini Tuhan dekat nemu. Utai dekat dipinta kita. Tuhan nak nemu. Dan paling penting kita minta ngagai Tuhan. Nama utai dipinta kita ngagai Tuhan sesuai engkau pendekat Tuhan. Sesuai engkau kehendak Tuhan. Ukai pendekat kita itu nyadi. Dan pendekat Tuhan itu nyadi di dalam hidup kita. Bahagian kita kita minta. Permohonan dituju ngagai Tuhan. Nanti kita mengerti segi jakut Tuhan itu menjadi ianya diambil dari Matius pasal 7. Ayat 7 kata ayat ke-8. Matius pasal 7 ayat 7 kata ayat ke-8. Bisi 3 perkara. Bisi 3 perkara amat penting di dalam bagian itu tentang kita minta. Yang pertama, minta lalu kita dapat menerima. Nanti kita nak minta, kita tak menerima. Yang kedua, gigak lalu kita dekat nemu. Ketiga, tekung. Lalu utainya dekat dibuka ke kita. Tuhan yang ngasuh kita minta. Menyi kepada tadi tu bahagian kita. Ana lejau kita minta. Ana takut kita minta bagi Tuhan. Nanti kita mati ke segi jakut Tuhan tu yang ada. Laban genap itu orang ke minta dekat nerima. Lalu orang ke ngiga dekat nemu. Utainya dibuka ke sidap. Aku macam sekali baru. Laban genap itu orang ke minta dekat nerima. Lalu orang ke ngiga dekat nemu. Lalu orang ke nekung utainya dekat dibuka ke sidap ya. Jakut Tuhan madah dalam Jeremia 33 ayat ke 3. Nanti kita mati ke jakut Tuhan tu. Silap aku. Jeremia 33 ayat ke 3 yang madah. Kangau aku dekat nyawat Tuhan. Lalu maya kita kangau ke Tuhan. Tuhan dekat nyawat kita. Nanti kita nak kangau ke Tuhan. Tuhan yang nak nyawat aku ke Tuhan. Nama kebuah. Laban kita nak minta. Laban kita nak kesampi ngagai Tuhan. Tentang kita minta ngagai Tuhan. Sebagai kesimpulan yang menjadi di Krindo dalam nama Yesus, enggak tu aja jakut Tuhan dikunci aku. Namo tadi pelajar kita tadi, namo tadi dengar kita tadi, yang pertama tadi pelajar kita, bak sampai kita memuliakan Tuhan. Utama ke Tuhan dulu. Yang kedua, kita mari terima kasih kepada Tuhan. Yang ketiga, langkah ketiga kita ngaku dosa kita di depan Tuhan. Yang keempat, kita perlu minta. Orang kita bersampai. Tuhan apa yang kami di surga dalam nama Tuhan Yesus. Mari puji terima kasih kepada Tuhan. Sudah mekat ke penghidup kami. Sudah mekat ke kami yang berkumpul sampai penembuk megah. Puji sembah kami bahkan jakut Tuhan.
Dalam nama Yesus, ajar kami Tuhan, berkenan kami memuliakan nama Tuhan. Ajar kami Tuhan, berkenan kami berterima kasih. Ajar kami Tuhan, berkenan kami ngaku dosa kami di Tuhan. Maka ajar kami Tuhan, minta. Terima kasih Tuhan, tanam kejakut Tuhan dalam hati kami. Anak lawang kami Tuhan, air pengasih penghidup Tuhan. Terima kasih apa terpuji nama Tuhan. Di dalam nama Yesus, kami minta sampai memuji terima kasih. Amin. Haleluya. Jangan dia panggil nama saya. Jangan dia panggil namamu. Jangan dia panggil nama saya. Juga dia panggil nama. Ku jawab ya. Ku jawab ya. Iya, iya. Oh, ku jawab ya. Iya, iya. Ku jawab ya. Ku jawab